Siamai, mae'n hyn 1 munud wedi 8 o'r gloch yn y hwyr, dydd Llun, y 9 o mis Awst 2021. Mae'r pwnc dyn eisiau I drafod yn y recordiad hwn, diddordeb yn casglu newydd air hiraf pob tudalen yn y pocedeiriadur. Am ba reswm y fyddech chi'n gofino ar gyfer yr pwnc mor hir a chymleth? Wel, yr ateb yw, yn y dyddiau diweddar, dwi'n wedi dod o hyd o'r fodd gwych I dysgu gerfa newydd, hyd yn oed efallai y fodd gorau I gwneud hynny, I dysgu gerfa newydd, fod dwi'n meddwl y fodd hon I fod effeithiol iawn ac yn hwylus hefyd. Mae'n angen I ddilyn camau cymwys I cadw y holl peth fel hyn, sef effeithiol iawn ac hwylus. Dyma'r rheswm ar gyfer yr hyrdod o'r pwnc trafodiad yma, sef diddordeb yn casglu newydd air hiraf pob tudalen yn y pocedeiriadur. Yn gyntaf, mae'n angenrheidiol I esbonio pam diddordeb a pha fath o cyd-destun dwi'n cyferio ato fe trwy'r gair diddordeb. Pan rydyn yn dysgu iaith, dwi'n meddwl mae'n tebyg iawn I rhyw diddordeb neu weithrededd amddenol arall, fel dysgu rhyw offeren cerddoriaeth, neu dysgu I ganu, neu I dysgu I chwarae rhyw chwaraeon fel tennis neu golf ac ati. Mae hynny I dweud yn y diddordeb o dysgu iaith. Mae'n angenrheidiol I datblygu y crefftau ac hefyd y sgiliau yn yr gweithrededd hon yn gwmws, fel yn datblygu y crefftau a sgiliau yn yr weithrededd amddenol eraill, fel y crefftau a sgiliau yn chwarae tennis neu golf neu canu rhyw offeren cerddoriaeth fel y piano neu'r ffidil. Ond yn yr achos o dysgu iaith ar gyfer rhywun sydd bron yn rhugl, beth yw y sgiliau a'r crefftau hyn? Wel, dwi'n meddwl mae'r 4 ohonyn nhw'n sydd yn pwysig ac sydd yn rheidiol i'w wneud yn benyddiol, sef yn gyntaf I darllen testunau pob dydd yn y ffyrdd er enghraifft o lyfrau neu gylchgrawnau neu tudalenau ar y wefan ac ati. Yn ail, mae'n bwysig I wrando ar y iaith pob dydd er enghraifft ar yr cyfryngau yn y ffyrdd o'r teledu neu radio. Yn trydydd, dwi'n meddwl mae'n pwysig I allbennu yr iaith pob dydd yn y ffyrdd er enghraifft o sgwrsio gyda chyfellion neu ysgrifennu erthyglau neu postio storiau neu erthyglau ar yr cyfryngau gymdeithasol neu rhyw fath o gyfarthrebiad arall. Ac am bedwerydd, dwi'n meddwl mae'n pwysig I dod o hyd o ryw ffordd I gasglu gerfa newydd pob dydd, ond mae'r llawer o foddau gwahanol I wneud hynny. Mae'r rhai yn gasglu gerfa newydd trwy'r darllen llyfrau ac yn nodi I lawr geriau newydd yn rhyw nodlyfr neu llech llyfr. Mae'r rhai yn dod o hyd o'r geriau newydd drwy'r teledu neu radio ac ati. Mae'r posibilrwydd yn anfedrol, ond beth bynnag y fodd, mae'n pwysig I cadw y diddordeb ac hefyd I cadw ati hi yn y tymor hir. Dyna y rheswm pam dwi'n defnyddio y gair diddordeb yn y recordiad yma. Felly, mae'n pwysig I datblygu y casgliad o gerfa newydd fel rhyw fath o sgil neu crefft arbennig. Ond sut? Wel, yn y dyddiau diweddar, dwi'n wedi treulio ychydig o amser yn trio mas syniad newydd sydd yn ei greuddwyd yn y geri arall yn y pwnc yn y recordiad yma, sef I gasglu newydd ar hiraf o pob tudalen yn y pocedeiriadur. Dwi'n meddwl os dwi'n dynesu at y weithrededd hon trwy'r agwedd o ryw sgil neu crefft arbennig, fyddai yr adeiladiad o gerfa yn fy safon o iaith yn parhau I fod yn hwylus ac effeithiol iawn. Felly, fel crefft arbennig, mae'n pwysig I gyflawni y cyfreithiau o'r crefft yma. Pan yn chwarae tennis, mae'n pwysig I ddefnyddio pêl tennis go iawn yn ytrach na pêl golf neu pêl ping-pong neu pêl-droed er enghraifft. Yn yr un fodd, pan canu y ffidil, mae'n pwysig I ddefnyddio tannau ffidil go iawn yn hytrach na'r tannau ar gyfer sorth grwth neu'r viola, achos yn y diddordeb arbennig hon o gasgliad o erfa newydd, os rydyn yn diffygio yn unrhyw gyfraniad o'r darpariaeth arbennig ar gyfer y diddordeb hwn, fel y pocedeiriadur neu'r nodlyfr neu'r llech lyfr, fyddai yr holl peth yn ffeili neu methu I fod yn effeithiol neu hwylus, achos mae'r holl peth crefft arbennig sydd ei angen i'w datblygu yn y tymor hir, achos mae'r gwrthydedd o gasgliad gerfa newydd rhywbeth sydd yn parhau trwy'r holl fywyd, nid yn unig trwy'r cyfnod, nid yn unig yn y cyfnod cyn yn bod yn rhugl yn yr iaith.
enghraifft yn Saesnig pob flwyddyn mae'r terminoleg enghraifft yn y byd gwyddonol neu gyfrifiadurol yn dod yn mas, onid ei yn debygol yn yr un fodd yn Gymraeg hefyd. Felly mae'r casgliad gerfa newydd rhywbeth sydd yn pwysig ar gyfer y tymor hir, ar gyfer yr holl fywyd, ac oherwydd hynny mae'n anheiddi i roi amser iddo fe i datblygu fe i safon uwch. Wel, wedi esbonio y gefndir o gasgliad gerfa newydd fel crefft arbennig, dwi'n nawr mynd i esbonio y syniad newydd o sut i datblygu fe yn y fodd newydd fel crefft arbennig tymor hir. Y cam cyntaf yw i dod o hyd o rhyw fath o pocedeiriadur. Y Collins Gem Welsh Dictionary yw delfrydol, achos dwi'n meddwl mae'n pwysig i fod rhyw pocedeiriadur dirweddol yn ytrach na'r rhywbeth rhinweddol fel rhyw geiriadur digidol, achos dwi'n meddwl mae'n pwysig i datblygu rhyw fath o perthynas tymor hir gyda'r gwrthrych o'r pocedeiriadur dirweddol gyda rhywbeth sydd yn rhinweddol fel rhywbeth sydd yn digidol. Pan rydyn ni'n yn uwchraddio y gyfriadur, gallai hynny yn angen yw al newid neu al sefydliadu hefyd. Dwi'n antemlo does dim pethau digidol ddim cyn parhawled a phethau dirweddol fel gwrthrychau, ac hefyd gyda'r amcan hir tymor o datblygu rhyw fath o perthynas hir tymor gyda'r gwrthrych o'r pocedeiriadur. Mae hynny yn hawddach i wneud na gyda rhywbeth rhinweddol. Mae angen i fod yn pocedeiriadur oherwydd y cyfleuster o faint a phwys. Y cam nesaf yw i garchu y geiriau newydd. I wneud hynny, mae'n angen i mynd trwy'r pob un dudalen yn chwilio am y gair newydd sydd yn hiraf yn pob un dudalen. Enghraifft, yn y Collins Gem yn y dudalen 1, y gair newydd hiraf ar fy nghyfer i yw achesol, sydd yn syder, sydd yn golygu rhywbeth sydd yn metrin neu mynwerthu. Wedyn, dwi'n ysgrifennu y gair achesol gyda'r diffiniad Saesnig yn fy nodlyfr. Yn hytrach na'r nodlyfr mewn gwrnedd, dwi'n defnyddio darnau o bapur yn y faint A6 sydd dwi'n wedi ei osodwyd yn yr pocedeiriadur, ac wedyn dwi'n symud ymlaen i'r dudalen 2 yn yr pocedeiriadur. Wedyn dwi'n gwneud yr un peth. Y gair newydd hiraf ar y dudalen hon ar fy nghyfer i yw adfeiliedig, sydd yn syddar yn golygu rhywbeth sydd wedi ei syrthio i ddistryw neu dinistr, ac wedyn dwi'n ysgrifennu y gair adfeiliedig yn fy nodyn lyfr neu darnau o papur, ac hefyd ar ei ochr y diffiniad yn Saesnig, ac dwi'n barhau i gwneud hynny hyd at dwi'n cyrraedd at enghraifft 10 o eiriau newydd. Wedyn gyda'r 10 gair, dwi'n yn gallu defnyddio nhw i ffurfio brawddegau gyda nhw. Os dwi'n yn gallu creu stori ohonyn nhw, byddai hynny yn gwell. Mae'r cyfnod hwn yn pwysig, achos trwy'r creu brawddegau neu storiau, rydyn ni'n yn creu cysylltiadau, temladau, cyd-testunau, ac hefyd ystyriadau sydd yr holl amser yn gwneud y geiriau yn fwy atgoffadwy. Ac wedyn, os rydyn ni'n parhau i wneud hynny, 10 gair gan 10 gair drwy'r holl gyfnod Cymraeg i Saesnig yn yr pocedeiriadur Collins Gem, mae'n unig 176 o dudalenau yn y cyfnod hwn. Os rydyn ni'n gallu cwblhau 10 gair pob dydd, felly yn 3 wythnos y gallem ni cwblhau yr holl 176 o dudalenau. Wedyn y gallem ni ail dechrau ar y dechreuad ar y dudalen 1 ac ail wneud yr un peth trwy'r 3 wythnos nesaf, ond yn y gyfamser yr holl amser yn datblygu y diddordeb yn y crefft arbennig yma i ddwfnhau y diddordeb, sgil a chrefft o'r weithrededd yma trwy'r pori pob dydd yn y dudalenau o'r geiriadur. Nid yn unig fyddai hynny yn ein galluogi ni i dod o hyd o geiriau a gerfa newydd, ond hefyd fyddai hynny yn ein atgoffa ni o'r geiriau sydd rydyn ni'n eisoes wedi ei gydnabod. Fyddai hynny yn gymorthwyol iawn i dod o hyd o erfa newydd yn cyflym, yn ystyrlon ac yn parhaol. Dwi'n meddwl, diolch yn fawr am eich gwrando ar y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.